Мӕнӕ цы рӕсугъд у. Алина, фаг у дӕ дидинджытӕм сбуды рацу ма эфир райдыдта, сыл дӕ хорзӕхӕй. Уӕ бон хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Арфӕйаг ут ирыстойнӕгтӕ. Эфиры уӕ уарзон равдыст ӕмбалджынтӕ. Уарзон та Уарзон та Альбинӕ уымӕн у, ӕмӕ алы къуыри дӕр нӕ студийы ӕрбамбырд кӕнӕм цымыдисаг адӕмы. Цы кӕныс ды? Цымыдисаг адӕм свӕййынц не мбӕлттӕ. Дӕ ныхӕстӕ сын нӕ сахуыр кодтай, Альбинӕ Альбинӕ, хъуыды сӕ кӕнын хъуыды, фӕлӕ мӕнӕ мыл цыдӕр фӕхӕцыд, мӕ стыхстӕн мӕ хъуыдытӕ иууылдӕр алыгъдысты. А, уӕлдӕф куы фӕхъармдӕр вӕййы, уӕд алыхуызон цӕрӕгойтӕ ӕмӕ хъӕндилтӕ дӕр рахилынц, Алинӕ, ӕвӕццӕгӕн сӕ дӕуыл дӕр чидӕр фӕхӕцыд. Саг ныр куыд кӕнон, Альбинӕ? Ӕз дӕр ӕй нӕ зонын, фӕлӕ ахӕм рӕстӕджы куыд архайын хъӕуы, уый нын радзурдзысты нӕ абоны уазджытӕ. Цом ма дӕ хорзӕхӕй бацамонӕм. Хонӕм уӕ нӕ студимӕ. Рахизут. Бон хорз, рахизут нӕм. Нӕ уазджытӕ та сты национ парк Аланийы наукон хайады директоры хӕдивӕг Сабеты Аламбег, дӕ хорзӕхӕй саккаг нӕм кӕ, ӕмӕ тагъд ӕххуысы службӕйы дохтыр Сланты Дзерассӕ. Стыр бузныг уын. Дзерассӕ, ӕцӕгӕйдӕр ныр куыд кӕнон, мӕнӕ ахӕм тынг мын риссы мӕ. Ӕвӕццӕгӕн мӕ ӕцӕгӕйдӕр ныртӕккӕ афтӕ цырд лӕууын хъӕуы мӕ кӕсын хъӕуы, мӕнӕ ацы дидинджытӕм басмыстон мӕ. Ну, уый афтӕ тыхсын нӕ хъӕуы, ды куыд тыхсыс, афтӕ, фӕлӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕ хъуамӕ хъуамӕ дӕм ӕркӕса дохтыр. Мыййаг дӕм кӕд искуы аллергия уыди, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Уыди дӕм искуы? Ныр иу хатт. Иу хатт. Уый дӕр дыл мыдыбындз исты фӕхӕцыди кӕнӕ? Нӕ, ацы дӕр кӕрдӕгӕй мӕ гӕсгӕ. Уый кӕрдӕгӕй, нӕ, мӕ дохтырмӕ уыдтӕ уӕд? Уыдтӕн. О. Уӕдӕ ныртӕккӕ кӕддӕм исты аллергийы хос и, уый супрастин уа, кӕнӕ алцыдӕр сӕ зонӕм, нӕ рекламӕ фӕкӕсӕм, цитрин, ахӕм исты, ахӕм исты дӕ хъӕудзӕн баназын, фӕлӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ дӕхи дохтырӕн фенын кӕнай. Ну? Уымӕ уайтагъд. Ныртӕккӕ рекламӕйы рӕстӕг, нӕ? Альбинӕ мын ӕрбахӕццӕ. Дзерассӕ куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй ныртӕккӕ куыстӕй ӕрбахӕццӕ дӕ. Куыстӕй мӕ куыстмӕ. Ӕмӕ уӕм хӕцы джыбыты кӕнӕ къогъоты хӕстыты тыххӕй ӕртӕккӕ тынг арӕх фӕдзурынц? Афтӕ бамбӕрстам? О, ӕртӕккӕ райдыдта уыцы рӕстӕг ӕмӕ арӕхдӕр фӕхӕцынц мыдыбындзытӕ, арӕхдӕр сывӕллӕттыл ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ цӕмӕй ма бахъыгдарай дӕхӕдӕг кӕуыл фӕхӕцыди, уый, уӕд уайтагъддӕр хъӕуы бадзурын тагъд ӕххуысмӕ. Кӕд уӕ бон у, уӕд мыдыбындзӕн йӕ фат райсын, кӕд дӕ бон у, кӕд нӕ ауӕдӕм, уый бӕсты ма внал. Кӕд уӕ цуры ис исты дезинфицирующий раствор кӕнӕ спирт, уӕд кӕм фӕхӕцыди, уый цы бынат хъуамӕ айсырдам ӕмӕ исты уазалыл ӕрвӕрӕм. Все дарддӕр ӕрмӕстдӕр дохтырмӕ. Нӕ, уымӕн ӕмӕ адӕм, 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 не знаю, ну, адӕймаг йӕхи зоны, мӕн цӕмӕ расайдзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Мӕ уый бӕсты, уый бӕсты дохтырӕм ӕркӕсӕд. Аламбег, уӕдӕ наукӕ та куыд зӕгъы? Куыд бахъахъхъӕнӕм нӕхи? Фыццагдӕр Хуыцаумӕ скувиайтӕ. Хуыцаумӕ скувӕм. Уой фӕсте ба мӕнӕ Дзерассӕ куд загъта, уотӕ берӕ хузи уӕрнигонтӕ сӕ хонунцӕ. Вот берӕ нцӕ. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ку райсӕн гӕлӕбутӕ, уӕд ӕхсӕвигон ка тӕхуй гӕлӕбутӕй, етӕ нцӕ еу, это, еу дууӕ минемӕй фулдӕр. Бонигонтӕ ба нцӕ 185. Ахургӕндтӕ сӕ ку исбӕрӕг кӕнун кодтонцӕ, уотемӕйти. Ма ма ес мӕнӕ берӕ цъирцъирагитӕ, та сӕ хонунцӕ иннети ба ӕрсигонтӕ, кобылки, так называемые. Стӕй ма мӕнӕ джыбытӕ, ныртӕккӕ тынг арӕх. Джыбытӕ та клещи. Ого. Ӕмӕ у нас махмӕ ами Северный Кавкази нӕййес хъӕбӕр зиан ка хӕссуй, Адӕймагӕн куд бафӕххуӕцуй, уӕхӕнттӕ нӕмӕ нӕййес, фал си ес уӕхӕн клещ, паразит. Ма нез дӕр бахӕссуй адӕймагмӕ, ести нез. Еуебӕл фӕххуӕцуй ма саскъитӕ дӕр хеуотӕ. Зӕгъӕм, хер цас рӕстӕгмӕ йӕ бон у ӕрхӕссын адӕймагы организмӕн зиан, къогъой кӕнӕ джыбыйы хӕст? Уый афтӕ уырыссагауӕй зӕгъон, зависит от иммунной системы человека и насколько у него будет аллергическая реакция на этот укус. Ома, кӕд адӕймагмӕ афтӕ иу хатт зӕгъон аллергия ис, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ уайтагъд нӕ ӕвиппайды, гӕнӕн ис ӕмӕ иу цалдӕр бонмӕ гӕсгӕ есть немедленного аллергическая реакция немедленного и замедленного типа. Уый тыххӕй афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ зиан ӕрхӕсса афтӕ нӕ, фӕлӕ хорзӕй дзы ницы. Уӕддӕр, зӕгъӕм, ныртӕккӕ тынг актуалон ӕмӕ популярон сты нӕ, мӕнӕ интернеты сыфтӕ дӕр куы байгом кӕнӕм, уӕд айразмӕ дӕр федтон, 36 адӕймагыл фӕхӕцыдысты ныридӕгӕн уыцы джыбытӕ. Зӕгъӕм, ахӕм хабары куыд кӕнӕм? Нӕхӕдӕг бацархайӕм сисынӕй ӕви цыбыр рӕстӕгмӕ? Ӕви дзӕвгар фылдӕр рӕстӕг бахардз кӕнӕм ӕмӕ ацӕуӕм рынчындонмӕ? Ӕмӕ ацӕуӕм рынчындонмӕ, нӕ ад. Уымӕн ӕмӕ растӕй раст сӕ ничи сӕ сисы раст ӕмӕ дзы ис цыдӕртӕ дзы ныууадзынц, ӕмӕ уый фӕстӕ вӕййы бирӕ хатт ӕвзӕрдӕр ӕмӕ уый тыххӕй уый бӕсты уый бӕсты йӕхӕдӕг аласут уӕхӕдӕг больницӕмӕ травмпунктмӕ. Мӕн дохтыртӕ цы хъӕуа? Ма зӕгъӕм, кӕд ын ахӕм фадат нӕй, зӕгъӕм, иу боны бӕрц бахардз кӕндзӕн ӕви, зӕгъӕм, дыккаг бон ӕрцӕудзӕн, ницы йын уыдзӕн уымӕй? Ницы, зиан не рхӕсдзӕн иу хатт ма йӕ зӕгъын, фӕлӕ кӕд ӕм ахӕм аллергический реакци разына, уӕд уымӕй дӕр хорзӕй ницы уыдзӕн. А тӕвдадӕ сберӕ уодзӕй, но ма уже цӕмӕй уотӕ ма рауайа, уой туххӕй байбӕл гъӕуй ести сойна, растительный сойна ести, е подсолнечное масло, е другое. А, уомӕй айсӕрдун хъӕуй? Ма райсӕрдӕ уӕд исласуй. Ку нӕ уӕдтай дохтуртӕ сласунцӕ ма имӕ фӕккӕсунцӕ, может, ӕ температурӕ цӕмӕй фӕддӕлдӕр уа, нормально исуа, уой туххӕй ин скӕнунцӕ укол ма еу уобӕл фӕууй ӕ зиндзийнадӕ. Ер улӕфӕн бынӕттӕ цымӕ истӕмӕй пырхгонд цӕуынц, куыд сӕм зилынц? Гъе, уой туххӕй ба ӕз зӕгъдзӕнӕн хъӕбӕр хуарз. Нури рӕстӕги раздӕр дӕр куд адтӕй мӕнӕ Советтон Цӕдеси рӕстӕги, уӕдта нур дӕр хъӕбӕр берӕ марггун марггун Ку бапырх кӕнуй? Бахӕссунцӕ марггунидтӕ. Сӕ хонунцӕ пестициды, гербициды, все. Ма етӕ хъӕбӕр лӕгъуз влият кӕнунцӕ. Некӕбӕл сӕвӕрдуй нӕдӕр саскъӕбӕл, нӕдӕр гӕбутӕбӕл, джибитӕ ке хонун етӕ, нӕдӕр иннетӕбӕл. Ма особенно ба мудибинджитӕ кай, уони уӕхӕн рӕстӕгутӕ адтӕй, фӕстагмӕ адтӕй мӕнӕ 2010 анзи. Мӕнӕ ма Таджикистанӕй еуӕхӕн гӕбу ӕрбахаудтӕй, кӕци ӕй паразит лӕвархор иронау уотӕ хуннуй. Ма хъӕбӕр зиантӕ скодтонцӕ нӕ муддартӕн. Раздӕр нӕмӕ адтӕй ӕнӕгъӕнӕ республики еу хӕдзайрадӕ дӕлӕ Ӕрыдони рӕбун ка е. Ма нур ба ӕндӕр Беканский хундтӕй совхоз. Нур ба уони бӕсти етӕ, в общем, потерпели крах, ма си ӕндӕртӕ косуй. Ма етӕ дӕр ӕнхӕст рӕвдзӕнӕ ма косунцӕ. Фал гъӕути алкӕмидӕр. Берӕ муддартӕ ес. Арӕхдӕр кӕм ӕмбӕлынц хъӕуты, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Алыхуызон цӕрӕгойтӕ. Майами ба мӕнӕ горӕти ба минкъий идеес кӕрдӕгутӕ ма бӕлӕстӕ ма али хъилматӕ ма еуӕрдӕмӕ ӕрбафтуйунцӕ. Адӕймаг асадӕгӕротмӕ ку фӕццӕуй, уӕддӕр ибӕл естӕн ӕххуӕцгӕ нӕ фӕууй. Кӕд гӕнӕн ис Альбина? Зӕгъ-ма мын, мӕнӕ уӕлдӕф ивы, Ирыстоны дӕр тынг ивы, ӕмӕ уый исты хуызы ахады, зӕгъӕм, нымӕц фылдӕр кӕны, мӕнӕ бындзтӕй куы дзурӕм, уӕд сӕ нымӕц фылдӕр кӕны, къаддӕр кӕны. Куыд фехъуыстон, афтӕмӕй къаддӕр кӕнынц. Ер уый куыд ахады ӕрдзыл, уый тыххӕй ма мыдыбындзтӕ пайда тынг хӕссынц. Ӕрдзӕбӕл ечи хабӕрттӕ, ечи знаггадӕ, бинджитӕ, саскъитӕ, иннӕ насекомыйтӕ, зӕгъӕн, уотӕ. Етӕ еугурӕдӕр гъигӕдард цӕунцӕ адӕймагӕй. Мӕнӕ ечи химикаттӕ ке хӕссунцӕ, е уомӕй. Ма сӕ рӕдуд уой медӕгӕй ма ку фӕххӕссунцӕ ечи химикаттӕ, уӕд ечи хецӕуттӕ ка ечи муддартӕ. Етӕ некӕмӕн фӕххабар кӕнунцӕ, сосӕггай бакосунцӕ. Ма муддартӕ ба сӕ бинджитӕ рауадзунцӕ. Ку зониуонцӕ, уӕд еуӕртӕ бони сӕ ӕндӕмӕн рауаджиуонцӕ. Нихкӕниуонцӕ ма лӕуунцӕ, уолӕфунцӕ. Машинот нечи балидӕ. Фал сӕ не ской кӕнунцӕ ма фӕццӕгъдуниуонцӕ сӕ мудибиндзитӕ. Зӕгъӕм, кӕцыдӕр къогъоты ма мыдыбындзыты хӕст бынтон тынг ныррӕсыйы. Дзерассӕ, цы кӕнӕм уыд уыцы уавӕры? Кӕцыдӕртӕ та нӕ. Ома афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ зӕгъӕм, нырма ам никуы федтон ӕмӕ исты фыдбылыз кӕнӕ зиан ӕрхӕсса, фӕлӕ афтӕ, ну, адӕймагӕй адӕймагӕй Афтӕ ма фӕзӕгъынц, ма пайда дӕр хӕссы уыцы Ну, пайда. Хӕс? Афтӕ мын иу дзырдтой. Никуы дын загътой афтӕ? Пайда хӕссы уымӕ. Истӕмӕ йӕ айсӕрдӕм? Айсӕрдӕм хъӕуы, цӕмӕй йӕ рӕсыд фӕкъаддӕр уа. О, иу хатт ма зӕгъон, о, исты уазал ӕрывӕрӕм, кӕд ын йӕ фат баззади, уымӕ дын йӕ фат сис, кӕд уӕ бон уӕд, ӕмӕ исты спиртӕй дӕр ӕй асӕрфӕм, нӕ? Кӕм фӕхӕцыди уыцы бынатыл. Ӕмӕ йӕ кӕд уже этот уынӕм, ӕмӕ рынчынӕн йӕ цӕсгом барӕсыди, кӕнӕ йӕ улӕфтых кӕны, кӕнӕ уӕд кӕд уӕ цуры исты аллергия исты хос цыфӕнды дӕр уӕд, нӕ? Уӕд ын кӕд уӕ бон у, уӕд ын укол дӕр скӕнут, супрастин дӕр уӕд, аллергийы хос. Кӕнӕ йӕ уӕхӕдӕг аласут больницӕмӕ, кӕнӕ бадзурут тагъд ӕххуысмӕ. Ды тагъд ӕххуысы кусынмӕ ахӕм цаутӕ дӕр уыди, зӕгъӕм, уый фӕдыл дӕм фӕдзырдтой, зӕгъгӕ? О, вӕййы. Вӕййы. Тынг арӕх нӕ, фӕлӕ мӕнӕ сӕ рӕстӕг ӕркодта. О, мӕртӕккӕ вӕййынц. Кӕд сӕ кой скодта Малина, уӕд куыд зӕгъыс? Ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм. О, мӕ тастӕй раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Саскъитӕ кай, саскъитӕ. Уонӕ еуетӕнцӕ нӕлсаскъитӕ, иннетӕ ба силӕсаскъитӕ. Ма силӕсаскъитӕ кай, етӕ дув-дув кӕнунцӕ. Ма хуӕцгӕ дӕр хъӕбӕр кӕнунцӕ. Ма горӕти етӕ берӕ нцӕ, уомӕл пъадфалтӕ кӕмӕ ес, уӕдта парк ке рӕбунтӕ ес, гъӕдӕ кӕмӕй хӕстӕг, е уоми берӕ нцӕ. Ма уонӕн дӕр фӕууй ма сӕ ӕрбацӕунцӕ городской хозяйствӕй, ЖКХ-ӕнцӕ ма ӕнцӕ уоми ма опрыскивают, бакалунцӕ цидӕр хуастӕ. Ма фесӕфунцӕ. Мӕйӕй фулдӕр ба нӕ цӕруй сӕ алкедӕр. Еуӕд цӕуӕг фӕууиди. Сӕ тӕккӕ цъамарбӕл фӕуунцӕ уӕд. Бузныг, Аламбег. Ныртӕккӕ нӕм нӕ уацхӕссӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ныхасы бар ын раттӕн. Сӕрмӕт, ныхасы бар дӕуӕн хъусӕм дӕм, дӕ хорзӕхӕй. Алина Малина, бузныг дзырды бар мын кӕй радтат, уымӕн. Уӕ бонтӕ хорз нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ. Абон дзурдзыстӕм мыдыбындзытыл. Мыдыбындзыты бон ӕгас дунейы адӕм ӕрвылаз бӕрӕг кӕнынц ссӕдзӕм май. Уый баст у словениаг нывгӕнӕг ӕмӕ зындгонд мыдгӕс Антон Яшины гуырӕнбонимӕ. Нӕлгоймаг бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодта мыдыбындзыты дарыны хъуыддаджы, йӕ фӕлтӕрддзинадӕй ма пайда кӕнынц абоны мыдгӕстӕ дӕр. Адӕм хуымӕтӕджы мыдыбындзытӕн хицӕн бӕрӕгбон не рхъуыды кодтой. Зӕххыл зайӕгойӕ цы ис, уыдон ӕнӕ мыдыбындзытӕй, ӕвӕццӕгӕн, дидинӕг афтӕ не фтауиккой, дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ нӕ дӕттиккой. Уымӕн ӕмӕ ӕппӕт зайӕгойтӕн се ртыккаг хай рыгдзӕф мыдыбындзытӕ кӕнынц, ӕрдзы фидардзинадӕн уый кӕуылты ахъаз у. Стӕй йӕ хойрӕгтӕй адӕймаг цас пайда исы, хъӕздыг сты алы витаминтӕй, хъӕддых кӕнынц ӕнӕниздзинад. Бирӕ хосты бындуры вӕййынц мыд, дидинӕджы рыг, мыдадз, прополис, перга ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕдӕ куыннӕ у цымыдисаг мыдыбындзӕн йӕ цард дӕр. Мыды чыргъӕды фыццаг вӕййы ӕфснайӕг, быртӕ сыгъдӕггӕнӕг. Къуырийы фӕстӕ бындзмӕ фӕзыны ӕхсыр ӕмӕ дзы рауайы хъомылгӕнӕг, фӕхӕссы дзы мыдыбындзыты мады, стӕй быртӕй цы лӕппынтӕ равзӕры, уыдоны. Уый фӕстӕ йӕ бон вӕййы мыдадзӕй чырӕгтӕ аразын, дарддӕр йӕхимӕ райсы хъахъхъӕнӕджы бартӕ, йӕ хӕс, чыргъӕдмӕ ӕцӕгӕлоны ма бауадзын. 15-18 боны фӕстӕ бындз мыдхӕссӕг свӕййы. Кӕд удгасӕй баззайы, уӕд ӕм ӕрхауы ӕппӕты тӕссагдӕр – донхӕссӕджы куыст. Ноджы ма иукъорд цымыдисаг цаутӕ мыдыбындзыты тыххӕй. Незаманӕй абонмӕ адӕм ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл сбӕрӕг кодтой 15 000 мыдыбындзы хуызтӕ. Афӕдзмӕ мыдыбындзыты чыргъӕд мыд сӕмбырд кӕны 150 килограммы бӕрц. Цӕмӕй мыдхӕсджытӕ иу килограмм мыд саразой, уый тыххӕй сӕ бахъӕуы 8 милуан дидинӕгмӕ батӕхын. Мыдыбындз дидинӕджы тӕф равзары иу километрмӕ. Куыстуарзаг бындз фӕразы йӕхи уӕзӕй ӕртӕ хатты фылдӕр ӕргъом хӕссын. Иу чыргъӕдӕй иннӕмӕ мыдыбындз ницы хуызы батӕхдзӕн, уымӕн ӕмӕ алы хӕдзары бахизӕны дӕр лӕууынц мыдыбындз хъалагъуртӕ. Ис ын фондз цӕсты. Мыдыбындз мадӕл бонмӕ рауадзы мин айчы бӕрц. Хойраг куы ссары, уӕд йе мбӕлттӕм бавзиды сӕрмагонд кафтӕй, йӕ амфамблай ӕрзилы афтӕмӕй. Ӕдуаг йӕ бон у 65 километр иу сахатмӕ тӕхын. Иу сезонмӕ мыдхӕссӕг бындз ӕмткӕй атӕхы зӕхх ӕмӕ мӕйы хсӕн цы дӕргъ ис, уыйбӕрц. Альбина Малина, уыдон уыдысты мыдыбындзыты тыххӕй, цы ӕрӕмбырд кодтам, уыцы хъусынгӕнинӕгтӕ. Бузныг зӕгъӕм Сӕрмӕтӕн. Тынг цымыдисаг ӕрмӕг бацӕттӕ кодта. Ӕцӕгӕйдӕр цыдӕр диссаджы царди мыдыбындзтӕн, нӕ? Фӕлӕ мӕнӕ мыдыл куы дзурӕм, уӕд арӕх мыд, мӕмӕ гӕсгӕ, мыд пайда куыд хӕссы, афтӕ аллергийӕ дӕр ӕм вӕййы, нӕ? Уый сӕкӕрмӕ ӕви сӕрмагондӕй мыдмӕ? Сӕрмагондӕй мыдмӕ. Арӕхдӕр, арӕхдӕр нӕ, фӕлӕ мыдмӕ кӕмӕй аллергия, уыцы адӕмӕн аллергия вӕййы афтӕ дӕр пыльцамӕ ӕмӕ мыдыбындзӕн йӕ хӕстыл дӕр. Уый тынг зын аллергия, ома зын дзӕбӕх кӕнӕн у? Дзӕбӕх кӕнын афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ сдзӕбӕх кӕнӕн нӕй. Фӕлӕ симптоматическую помощь, конечно же, надо бывает оказывать, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ адӕймаг сдзӕбӕх уыдзӕн, афтӕ нӕ. Уый куыд аллергия, афтӕ, как любая аллергия. Уӕдӕ кӕцыфӕнды аллергия уа, инфекци уа, кӕцыфӕнды инфекцийы фӕстӕ адӕймаг ӕрлӕмӕгъ вӕййы, нӕ йӕ хъарутӕ фесафы, куыд ис фӕстӕмӕ тагъд цыбыр рӕстӕгмӕ раздахын нӕ хъарутӕ, зӕгъ-ма? Мыд хӕрын, мыд хӕрын ахӕм адӕмӕн нӕй. Стӕй хъуамӕ йӕхи хъахъхъӕна ӕмӕ пыльца ма улӕфа. Стӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд уже кӕд автор цыди ӕмӕ йӕ аллергия уже бавзӕрста, уӕд ӕвӕццӕгӕн хъӕудзӕн иу гыццыл больницӕйы ахуыссынмӕ йӕ организм сдзӕбӕх кӕнын капельницӕтӕй, хостӕй, уымӕй хуыздӕр дзы ницы уыдзӕн. Ӕмӕ уӕдӕ ӕнӕбафӕрсгӕ нӕй нӕ, Алинӕ Аламбегы. Раздӕр, раздӕрты ирон адӕммӕ бындзытӕн уыд сӕхи сӕрмагонд дзуар, нӕ? Уый цӕг у? Паддзах сын уыди, хицау, Хуыцау, Анигол. Анигол хуынди. Ӕмӕ мыды куыст кодтой адӕм хъӕды в основном, хъӕды. Ӕмӕ Мыраты мидӕг-иу стӕй искӕм къӕдзӕхты рӕбын йӕ уыцы хъӕддаг бындзытӕ, мыдыбындзытӕ ӕрӕмбырд кодтой мыд мӕ сӕ хастой сӕ хӕдзӕрттӕм. Стӕй фӕстӕдӕр та байдыдта ахӕм рӕстӕг ӕмӕ кӕнын байдыдтой сӕхӕдӕг. Мӕнӕ хъӕды истӕй бийын бӕтмантӕ. Бӕтман хуынны вот мӕ иуӕй байсӕрстой аргъо аргъойы ядӕй. раствор такой. Йӕ сӕрӕй та иуӕй ныббӕрстой хъӕмпӕй кӕнӕ ӕндӕр исты кӕрдӕгӕй. Например, цъызгӕрдӕг мӕнӕ вот такой плоский дон нӕ уадзы. Ӕмӕ мыдтӕ кодтой. Стӕй рӕстӕг рацыди ӕмӕ в конце XIX века, нудӕсӕм ӕнусы кӕрон райдыдтой кӕнын хъӕдын бадмантӕ. Мӕнӕ иннӕ адӕмтӕ куыд кӕнынц, афтӕ. Ӕмӕ кусынц, ӕмӕ аллергия зӕгъут, ӕмӕ аллергия любой мыдыбындз дӕр дыл куы куы кӕна, уӕд аллергия кӕмӕ вӕййы тынг, уымӕн обязательно ныссырх вӕййы бар, поэт вӕййы вот пятна, стӕй судзы адӕймаг, температура поднимается, все вот так. Мӕ вот зон, что мӕнӕ дӕм аллергия ис. Бамбӕрстам, нӕхи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый дӕр бамбӕрстам. Абон сымах тынг тагъд кӕнут, уый дӕр зонӕм. Стыр бузныг уын кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Террасӕйӕн зӕгъынц, йӕ тагъды хуысы машинӕ уынджы хъӕумӕ кӕсы. Абон йӕ бон уӕм рогӕй арвитӕд, Зирашо. Бузныг уын. Бузныг уын. Альбина, рекламӕмӕ рахизӕм. Дӕ хорзӕхӕй. Ай та цы у цы? Мыдӕй адджындӕр ма исты и? Альбина, мыд зӕгъыс, дарддӕр ма бад мӕнӕй. Кӕс-ма. Цы кӕныс, Алина? Цы хӕрзад у, Алина. Афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ ныр мыд никуал бахӕрдзынӕ. Цалынмӕ мӕнӕ мӕ рыстыр цӕуа, ӕмӕ ферох кӕнон, уӕдмӕ нӕ хӕрын. Цӕй-ма, Алина, цы мӕстыгӕр дӕ? Сӕ бӕрӕгбоны мыд куыннӕ хъуамӕ бахӕрай? Цавӕр бӕрӕгбон? Мыдыбындзыты ӕппӕтдунеон бон уыдзӕн райсом. Альбина, уӕдӕ мыл хуымӕтӕг нӕ фӕхӕцыд. Фӕндыд ӕй, цӕмӕй йӕ кой акӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ студийы, нӕ? Алина, йӕ кой нӕ, фӕлӕ сӕ кой. Чи радзурдзӕн сӕ царды сусӕгдзинӕдты тыххӕй, уый та у абон нӕ студийы уазӕг, мыдгӕс. Цом ма базонгӕ дӕ кӕнон йемӕ. Дӕ хорзӕхӕй. Цом, Альбина, тӕккӕ бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ радзурдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Хетӕг, дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы бӕрӕгбон дӕумӕ хауы, нӕ Хетӕг? Зӕгъ-ма мын, Хетӕг, ӕрыгон лӕппу уӕвгӕйӕ мыдгӕс цӕмӕ сты? Чидӕр уыди дӕ хистӕртӕй, чи дӕ сразӕнгард кодта? Ӕвӕццӕгӕн иу хатт бахаудтӕн мыдгӕсмӕ мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд кусы, цы ми кӕны, стӕй мыдыбындзтӕ дӕр сӕхимӕ куыддӕр байвӕзтой, стӕй мыддӕр адджын у мӕ. Мӕ дзы иу хатт ахӕрын, нӕ? Цы зӕгъыс, зӕгъай? Мыдыбындзытӕн зӕгъынц, сӕ царды бон цыбыр у, нӕ? Куыд зонӕм, афтӕмӕй. Фӕлӕ алы бындзӕн дӕр ис йӕхи сӕрмагонд хӕстӕ. Уыдон цавӕртӕ сты? Ну, сӕхи мидӕг хицӕн кӕнынц. Чидӕр сӕ хӕссы нектар, чидӕр сӕ хъахъхъӕны семьяйы. Чидӕр хӕрын кӕны личинкӕтӕн хӕринаг, иннӕтӕ та маткӕмӕ кӕсынц, цӕмӕй уымӕн дӕр хӕринаг уа. Исчи донхӕсджытӕ дӕр. Алчи кӕцӕй базоны йӕ хӕстӕ? Чи цы хъуамӕ куса, уый цы диссаг у? Ну, сӕхи мидӕгӕй куыддӕр сӕхи мидӕгӕй куыддӕр ӕвзарынц. Уӕдӕ сӕ царды бонтӕ та цыбыр сты, зӕгъынц, уый цас у? Ну, мыд куы хӕссой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕйӕ фылдӕр нӕ цӕрынц. Афтӕ. Мӕйӕ фылдӕр нӕ, а? Мӕ мӕймӕ цас кӕнынц, нӕ мыд нын ӕрбахӕссынц. Мах дӕр ӕй дзӕбӕх цаймӕ. Зӕгъ-ма мын, Хетӕг, ер афтӕ зӕгъыс мӕ тынг сцыбӕл дӕ нӕ уыцы куыстмӕ. Ер куы фӕархайыс семӕ, уӕд куыд дӕм кӕсы, афтӕ вӕййы ахӕм адӕймаг, зӕгъӕм, мыдимӕ, ой, мыдыбындзтимӕ йӕ бон кусын не суыдзӕн, зӕгъгӕ, уый дӕр курдиат у, ӕви хъуамӕ сӕ уарзгӕ кӕнай, куыд рауайа уыцы куыст? Альбина, мӕнӕн дӕр Альбина. Уӕдӕ дӕу дӕр нӕ ныууадздзынӕн. Хъуамӕ цы уарзгӕ кӕнай? Ӕвӕццӕгӕн сӕ куы нӕ уарзай, уӕд дын нӕ рауайдзӕн сӕ дарын. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕг сыл бирӕ ссӕуы, стӕй Тухӕн дӕр цы Зын у семӕ кусын, о. Кӕмӕн нӕ уыдзӕн, уый та аллергийон кӕуӕд семӕ нӕ бакусдзӕнис, уымӕн ӕмӕ фӕхӕцдзӕни мӕ дохтыр куы нӕ уӕд хорзӕй дзы ницы уыдзӕн. Уӕдӕ дӕм куыд кӕсы, Хетӕг? Ирыстоны ӕппӕты хуыздӕр уавӕртӕ кӕм ис бындзытӕ дарынмӕ, дӕумӕ куыд кӕсы? Ӕвӕццӕгӕн, хъӕдрӕбын. Кӕм и быдыртӕ ӕмӕ хъӕд, афтӕ. Уый кӕцырдыгӕй, зӕгъӕм? Райсӕм Майрӕмадаг, Дӕргъӕвс, афтӕ Саниба, ахӕм бынӕттӕ. Ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цымӕ ис ахӕм фадат, цӕмӕй сӕ дарай? Дарӕн сӕ ӕппӕт Ирыстоны дӕр, фӕлӕ сӕ Ирон Дзӕуджыхъӕуы куы дарай, афтӕ бирӕ ницы ӕрбахӕсдзысты, уымӕн ӕмӕ дзы дидинджытӕ уыйбӕрц нӕй. Стӕй машинӕтӕ сӕнцмӕ ну, мыддӕр ахӕм хорз нӕ уыдзӕни. Хетӕг, ӕвӕццӕгӕн Хетӕгӕн йӕ бон мыдмӕ кӕсын дӕр нал у. Афтӕ у? Ратыхстӕ дзы? Фӕлӕ хорз ӕфсинмӕ алцыдӕр ӕмбӕхст вӕййы, мӕнмӕ ис ӕмбӕхст мыд. Ӕртӕккӕ ма кӕс, Хетӕг базондзӕнис, цымӕ чи сӕ кӕцы хуыз у? Афтӕ сӕ ӕддейы бакастӕй ис базонӕн? Алыхуызӕттӕ сты. О. Ер зӕгъӕм, сӕ хуыздӕр у иу тардӕр, иннӕ бурдӕр бын. Цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Куыд ӕй бамбарӕм, кӕцы у хуыздӕр, зӕгъ-ма? Иуылдӕр хорз сты. Афтӕ зӕгъай ӕмӕ дзы иннӕмӕй хуыздӕр у, афтӕ нӕй зӕгъӕн. Цыфӕнды мыддӕр кӕддӕр хорз уыдзӕн, кӕд натуральный уӕд. Сӕ хуыз цӕмӕй аразгӕ ӕвӕццӕгӕн? Сӕ хуыз цы диннаг ӕмбырд кӕнынц, уымӕй алкӕмӕн дӕр сӕхи йӕхи хуызимӕ? Алкӕмӕн дӕр йӕхи хуызимӕ. Ныртӕккӕ ды загътай, ӕцӕг мыд куы уа, уӕд хорз уыдзӕни. Уӕдӕ куыд ис раиртасӕн? Уыцы ӕцӕг мыд мӕнӕ алыхуызӕн ӕфтауӕнтӕ ма кӕмӕ бахӕссынц, уымӕй. Сӕкӕр дӕр дам акӕнынц афтӕ. Сӕкӕрӕй, адджын донӕй, цӕмӕй фылдӕр уа. Куыд равзардзынӕ ды нӕ бафтыдтой? Нӕ йӕ равзарӕн. Нӕ, нӕ, нӕ. Гыццыл хуымӕтӕг, хуымӕтӕг хуызы дзы исты уыдзӕни. Зӕгъӕм, мӕнӕ бацыдыстӕм дуканимӕ базармӕ, уӕддӕр цыдӕр гӕнӕнтӕ ис. Барӕй йӕ нӕ дзуры, цӕмӕй мах баравзарӕм. Нӕ, бирӕ ис способтӕ, фӕлӕ дзы иу дӕр нӕ кусы, уымӕн ӕмӕ афтиддӕр и анализ саразӕн. Мӕ уӕд базондзӕ, цӕмӕй хаст у йӕ мыд, йӕ нектар. Ӕмӕ ма же иу показатели диастазное число. Уый та ӕвдисы ну, куыд дзӕбӕх, уый афтӕ йӕхицӕн кӕнынц. Дӕр ирын базары, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ мыдгӕсӕ дӕхӕдӕг зонай, цӕмӕй Цӕмӕй сыл ууӕндай? Ӕрмӕстдӕр афтӕ, нӕ? Дӕр, дӕр ницы гӕнӕн и. Цыдӕр дзы уыдзӕн уӕддӕр, Альбина, куыд зӕгъыс? Нӕ нын ӕй дзурынӕн нӕ хъӕр кӕныс дын зӕгъын. Афӕрсӕм ӕй нӕ фӕскадры мах та ӕвӕццӕгӕн ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм, кӕд нын ӕй рахъӕр кӕнид. Уӕддӕр ӕй ныртӕккӕ базондзыстӕм мах. Мыдгӕсы куыстӕн рагӕй-ӕрӕгмӕ стыр аргъ кодтой, кӕд фыццаг бакастӕй ӕнцон зыны, уӕддӕр дзы бирӕ фыдӕбон ис. Мыддарты ныхӕстӕм гӕсгӕ йын йӕ сусӕгдзинӕдтӕ куы зонай, уӕд дзы зӕрдӕ райы. Мыды чыргъӕдтӕ мыдгӕстӕ сӕхимидӕг бинонтӕ фӕхонынц. Мыдыбындзыты иу бинонты вӕййы 3000 бындзы. Фыдӕбонджын куы уой, уӕд иу сезонмӕ мыд ӕрхӕссынц фӕндзай килограммы. Цӕмӕй мыд фаг сӕмбырд уа, уый тыххӕй та ӕппыныдзух бындздонмӕ зилын хъӕуы. Бындзытимӕ архайгӕйӕ адӕймаг фӕздӕг ауадзы, уӕд буарыл нал хӕцынц. Ныртӕккӕ мыдыбындзытӕ цӕттӕ кӕнынц зымӕгмӕ. Афтид чыргъӕдтӕ ӕруадзынц быннаг уӕладзыгмӕ. Мыдгӕс ма лӕмбынӕг йӕ хъус хъуамӕ дара, цӕмӕй мыдыбындзытӕ фылдӕр кӕной, уымӕ. Уый тыххӕй та сӕрмагонд мыдыбындзыты фӕдарынц. Азӕй-азмӕ сӕм зилын зындӕр у, уымӕн ӕмӕ быдыртӕ пырх кӕнынц алыхуызон хъацӕнтӕй, арӕх дзы мыдыбындзытӕ фӕхъӕстӕ вӕййынц ӕмӕ амӕлынц. Мыддарджытӕ ацы хъуыддаджы цы бакӕной, уый нӕ зонынц. Мыдыбындзыты чыргъӕдтӕй куы нӕ рауадзай, уӕд сӕ бон амӕлын дӕр у. Ӕндӕр ранмӕ сӕ аласыны фадат та бирӕтӕм нӕ вӕййы. Уыртаты Сӕрмӕт, Ӕлборты Алисӕ, Дедегкаты Мӕирбег сӕрмагондӕй ӕмбалджынтӕн. Альбина, цы зӕгъыс? Тынг хӕрзад у. Нӕ цай дӕр, нӕ балджын дӕр, нӕ мыд дӕр. Фӕлӕ Хетӕг, зӕгъ-ма уӕддӕр, ды дӕхӕдӕг кӕцы мыды хуызы равзарис мӕн ацы дыууӕйӕ? Ну, хуызмӕ гӕсгӕ сӕ не взарынц, фылдӕр цӕмӕй куы цы дидинӕгӕй хаст, уымӕй гӕсгӕ. Уже мыдгӕсы фӕрсын хъӕуы. Ды кӕцы дидинӕгӕй уарзыс мыд? Ӕцӕгӕн липа. Липа? О. Мӕ разнотравье кӕй хонынц, ахӕм. Липа, ӕвӕццӕгӕн, пайда Цыма дӕр у? адонӕй дзы ис липа? Мӕнӕ липа у, мӕ хъус. Липа у? Мӕ хъусӕй цӕмӕ лӕууыс уӕдӕ? Амӕй райдайӕм. Ай пайда дӕр у, ну? Пайда дӕр куыд... Куыд равзарӕм? Мыды хуызтӕ бирӕ сты. Кӕцы сӕ хуыздӕр у, уый куыд равзарӕм? Нӕй сӕ хуыздӕр, иуылдӕр иу сты. Взӕрдӕр сӕ никӕцы у. Ӕвӕццӕгӕн, уый мӕнӕ адӕймагӕй аразгӕ у, кӕмӕн цы хуыздӕр у, афтӕ. Чи куыд уарзы, афтӕ. Чи куыд уарзы. Сӕ вкусмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ дзы иутӕ бынтон бӕзджын, иннӕтӕ нӕгдӕр, иннӕ ивӕзгӕ тынгдӕр кӕны. Уыдӕттӕ та? Уый та рӕстӕгӕй зависит кӕны. Ома цас фӕлӕудзысты, нӕ? Цас лӕудзӕн? Чи дзы жидкое фылдӕр лӕууы, чи та сразу кристаллизоваться кӕны. Хетӕг, афтӕ ма фен, мӕнӕ мыды бынӕй ӕрбады сӕкӕр. Герой Ӕмӕ мын афтӕ загътой, дӕр цӕг мыд у, фӕлӕ афтӕ скӕны рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у? Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у. Уый афтӕ хъуамӕ кӕна, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мамӕ та афтӕ касти, цыма дзы сӕкӕрдон ныккӕнынц, мадам, нӕ. Федтай, уый дӕр базыдтон. Мыд цас ис бон бахӕрын дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, куыд, цӕмӕй ма бавзӕрай, афтӕ иу цалдӕр ложки ӕвӕццӕгӕн. Цастӕ фӕнды уыйас? Цалдӕр ложки ӕндӕр нӕ. Ӕз афтӕ фехъуыстон зонынӕй бӕлвырд, ӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕ дӕр мыды куыст кодтой. Суанг ма Геродот дӕр фыста скифты тыххӕй, ома мыдимӕ куыстой. Гъер нӕ дуджы та ныр рӕстӕг фаг кӕнынц мыдгӕстӕ, куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ кӕнынц, уымӕн ӕмӕ ну, гыццыл сты. Бындзгӕстӕ Ирыстоны бирӕ нӕй, нӕ? Нӕй дзы, нӕй дзы бирӕ. Зын у семӕ архайын, цӕмӕ гӕсгӕ, цӕмӕ сты гыццыл? Зын куыст у, хъуамӕ сӕм зилын сӕм хъӕуы, хъуамӕ сӕм кӕсай, стӕй уӕззӕуттӕ исын хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр сезон кӕдӕй кӕдмӕ у, зӕгъ-ма? Ӕрдӕгаз улӕфыс, ӕрдӕгаз кусыс, афтӕ нӕу? О, афтӕ фӕзӕгъынц. Ӕвзӕр куыст нӕу, нӕ? Уӕдӕ ма зындзинад цӕй мидӕг ис уӕд? Хъуамӕ сразы уай, афтӕ. Иу бынат сӕ куы дарай, уӕд уыйбӕрц сӕм нӕ хъӕуы зилын, фӕлӕ кочеватка кӕнӕ семӕ хъуамӕ уай постоянно, уымӕн ӕмӕ дзы нӕ ныууадздзынӕ. Ома алы рӕтты дӕр вӕййынц, афтӕ хъуамӕ уой, куы иу ран сӕ, мӕм афтӕ касти, цыма сӕрмагондӕй иу ран сӕ сывӕрмӕ сӕм уым зил. Дарынц сӕ дыууӕ хуызы, или сӕ искуы цӕхӕрадоны ӕви искуы афтӕ хӕдзары раз. Мӕдынад бирӕ мыд не рбахӕсдзысты, афтиддӕр дӕлварс цы дидинджытӕ уыдонӕй. Ралас-баластӕ куы кӕнай иу бынатӕй иннӕмӕ, уӕд та иу афон иу дидинджытӕ нектар хӕссынц. Мӕ сӕ змӕнтӕн ис, цӕмӕй алыхуызон дидинджытӕй хӕссой? Ис сӕ змӕнтӕн. Уый мӕнӕ куыд загътай, мӕнӕ кӕцыдӕр нын дзы у ахӕм вина. Разнотравье здоровое, нывзӕрӕй дзы ницы и. Афтӕ. Мад ралас-баластӕ кӕнӕ фылдӕрмӕ дӕр бахӕсдзысты. Ныр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мыдыбындзтӕ ӕйттӕй кусынц, нӕ, ацафон. Зӕгъӕм, ды хӕдзарӕй рацыдтӕ ӕмӕ сӕ искӕй бар бакодтай? Ома сӕ уадзӕн нӕй, зӕгъыс? Уадзӕн сӕ ис афтӕ. Къуыри сӕм иу хатт, ӕвӕццӕгӕн, кӕсын хъӕуы алкӕмӕ дӕр. Хетӕг ды мыдыбындзытӕ тынг хорз зондзынӕ. Зӕгъ-ма мын, ис сӕ схонӕн зондджын? Алчидӕр дзы йӕхи куыст кӕны, йе рцӕ куыд, куыд раиртасынц нӕ зонд, чи хъуамӕ цавӕр куыст кӕна? Ну, зондджын куыд сты, кӕд насекомыты иу дӕр иумӕ исай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн... Уыдон хсӕн. Се ппӕтӕй зондджындӕр сты, ӕвӕццӕгӕн, афтиддӕр мӕлдзгуытимӕ хицӕн кӕнынц. Организованные сты просто. Алчидӕр же куыст зоны ӕмӕ афтӕ. Хетӕг уӕдӕ куыд кӕсы, абоны рӕстӕджы бындзытӕ дарын пайда у? О, бындзытӕ дарын пайда у ӕмӕ фыццаджыдӕр мыд хӕрыс, стӕй маточный молочко, яд дӕр у полезный. Стӕй сӕ ралас-балас кӕнӕд свежий воздухы дӕ ӕмӕ уый дӕр пайда у адӕймагӕн. Пайдаимӕ цӕры, йӕ куыст пайдаимӕ баст у. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз ран, афтӕ зӕгъыс зын у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ пайдадзинад Зынӕй дзы ницы, иуварс бакӕсгӕ ӕнцон. Иу гыццыл уыдзӕн, зындӕр куыннӕ, фӕлӕ пайда дӕр бирӕ хӕссыс. Нӕ, Альбина? Хетӕг ӕвӕццӕгӕн фӕллад, уый тыххӕй йӕ бауадзӕм, цӕмӕй сихорхӕрдтӕ ракӕнӕм, ӕмӕ нӕм заманайы балджын ис, акомдзаг дзы кӕна. Но телеуынадмӕ кӕстытӕ уал рекламӕмӕ бакӕсой, нӕ? О. Мӕнӕ фенон. Фӕлӕ-ма. Цӕй, цы мӕ дӕр равдӕлди ныр? Рекламӕйы рӕстӕджы цы куыстай? Альбина, цы кӕнын нӕ фехъуыстай? Мыдимӕ цымдзынӕн ссайы тыххӕй мӕ тынг пайда хӕссы. Уымӕй дӕр ма мыдимӕ цымыс. Куыд тагъд айрох ис дӕ тӕргай, Алина? Цӕй-ма, Альбина, мыдимӕ, дам, тынг пайда хӕссы. Цы кӕны? Ӕз уарзын мыд дӕр. Мыды ӕппӕт пайдайы тыххӕй ды нӕма фехъуыстай, Алина. Цайӕ уӕлдай ма дзы ис ӕндӕр хуызӕн дӕр спайда кӕнӕн. Куыд, Альбина? Куыд уый та базондзыстӕм ныртӕккӕ нӕ уазӕгӕй, нӕ? Ӕрбахонӕм ӕй, нӕ дӕ хорзӕхӕй Динара саккаг нӕм кӕн. Нӕ уазӕг та у ӕрмдӕсны Дзыбойты Динара. Дӕ бон у мын афтӕ дӕр Рахиз нӕм, Динара, ӕрбад. Динара, мӕнӕ федтон мӕ разы дӕр цыдӕр диссаджы ахӕм дзӕбӕх тӕф кӕнынц, раст цӕхӕрин мыды тӕф мыд. Цы сты уыдон ма нын радзур адон? Ай хины беж, уырыссагау вощина кӕй фӕхонынц, уый ӕмӕ дзы кӕнынц цырӕгътӕ. Айдӕр мыдӕй конд у, нӕ? О, айдӕр у мыдадз у ай. Бавӕрынц ӕй мыдыбындзытӕн ӕмӕ у бындуры хуызӕн. Каркас кӕй фӕхонынц ӕмӕ уже мыдыбындзытӕ ауыл сӕ хӕдзар амайынц ӕмӕ дзы рауайы мыддӕр ардыгӕй фӕисынц. Ӕз афтӕ хъуыды кодтон, ома мыд райсынц, мӕ завод афтӕ ныллӕгъз кӕнынц рӕсугъд. Ай сӕхӕдӕг мыдыбындзтӕ скӕнынц ӕви куыд рауайы? Заводы дӕр фӕкӕнынц, фӕлӕ уый вӕййы синтетикон хабӕрттимӕ. Ай та натуралон у, мӕ йӕ пайда дӕр. Ахӕм рӕсугъд конд у, ӕртӕ-ма кӕс. Ӕмӕ ма сӕм ды цавӕрдӕр, зӕгъӕм, мын ай у йӕхи хуыз цавӕр у ахӕм, нӕ? Фӕлӕ иннӕтӕм бафтыдтай цавӕрдӕр ахорӕнтӕ? Ай натуралон хуыз у, фӕлӕ заводы мына цы натуралон хуыз сахорынц алы ахорӕнтӕй о ӕмӕ бынтон мын ахӕм пайда нал вӕййы, натуралон куыд у, ахӕм пайда нӕу. Ӕркъӕмсмадзыг. Фӕлӕ у диссаджы рӕсугъд. Зӕгъӕм, ды, Динара, куыд раздӕхтай де ргом цырӕгътӕ кӕнынмӕ? Уымӕй дӕр натуралон Ӕз мӕхӕдӕг дӕн бухгалтер, экономикон факультет, факультет фӕдӕн ӕмӕ кусгӕ дӕр кӕнын бухгалтерӕй, фӕлӕ ӕндӕр аз иуылдӕр хӕдзары куы бадтысты ӕппӕт дуне, уӕд алчи йӕхи ирхӕфста алыхуызон. Ӕмӕ ӕз ӕркӕсын райдыдтон, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ ме ргом раздӕхтон цырӕгътӕм. Тынг бирӕ кастӕн, цалынмӕ мын ме мбӕлттӕ нӕ загътой фаг у кӕсын. Зонындзинӕдтӕ кӕцы истай? Интернеты тыгъдадӕй? Кӕмдӕр интернеты, кӕмдӕр курсытӕ ацыдтӕн. Мӕ мын ме мбӕлттӕ куы загътой, фаг у кӕсын кӕнын райдай. Уӕд райдыдтон Ӕвӕццӕгӕн, уыдон дӕр ӕнхъӕлдтой, махӕн дӕр дзы авӕрдзӕн, зӕгъгӕ, нӕ? Махӕн дӕр фаг у дзурын, ӕвӕццӕгӕн. Кӕнын райдайӕм, нӕ? Динара, куыд зӕгъыс, цытӕ нӕ хъӕуы, цавӕр хъацӕнтӕ куыд архайдзысты? Ӕрмӕджытӕ дӕр ӕрбахастон мемӕ. Мӕнӕ ӕндах, фитиль кӕй хонынц, уый. Хӕсгард дӕр нӕ бахъӕудзӕни фитиль лыг кӕнынмӕ. Ай та ныхасӕн нӕ цӕттӕ цырӕгътӕ цӕмӕй срӕсугъд кӕнӕм, уый тыххӕй нӕм ис поталь. Фӕстӕдӕр ӕй бамбарын кӕндзынӕн, поталь цы у, уый. Нырма нӕ нӕ хъӕуы цъылинаг, уый дӕр нӕ поталӕн хъӕудзӕн. Барӕн. Барӕн дӕр ам ис. Барӕн нӕм ис ӕмӕ кард. Кард, Цӕмӕй алыг кӕнӕм. Ай цӕттӕ цырагъ. Ай дӕр дӕхӕдӕг скодтай? О, уый мыдадзӕй у, фӕлӕ ахӕмӕй нӕ, нӕ уый мыдадз. Ай афтӕ нӕ тӕф кӕны. О, мыдадзтӕ вӕййы алыхуызон. Сойӕйы мыдадз, ӕнӕуый мыдадз, кокосы мыдадз. Мӕнӕ мӕнӕн ӕцӕг натуралон Мӕнӕн дӕр афтӕ у. Дӕуӕн дӕр афтӕ у? Темӕйӕ? Ӕмӕ цъӕх кӕрдӕгхуыз. Йӕ хуызтӕй нӕ тӕф нӕ ивынц, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Стӕй хӕдзар дӕр афтӕ куы йӕ ссудзай, уӕд ноджы тынгдӕр хъуамӕ тӕф кӕна, нӕ? Тынг дзӕбӕх тӕф фӕкӕны. Ныртӕккӕ кӕнӕм цырагъ. Ӕмӕ уын алыг кӕнон ӕз фитиль кӕй хонынц, бос алкӕмӕн дӕр. Мах дӕр уӕд афтӕ Иуыйас сты, нӕ, райсомӕй? Ды нын цы алыг кӕндзынӕ? Ӕртӕккӕ, ӕртӕккӕ алыг кӕндзынӕн. Зӕгъ-ма мын, арӕх курынц нӕ Ирыстоны адӕм ахӕм цырӕгътӕ? Ӕртӕккӕ мӕнӕн ӕз фылдӕр кӕнын мӕ ме мбӕлттӕн, мӕ зонгӕтӕн, фӕлӕ уарзынц натуралон Ома бизнесы хуызы дын нӕма у, нӕма дзы архайыс? Нӕ, фӕлӕ адӕм раргом кодтой сӕхи натуралон раздӕхтой, раздӕхтой Дарддӕр кӕнын райдыдтам. Ӕрзилӕм ӕй мын афтӕ, о, дӕуӕн раст зылд у, ӕз ӕй раст не рзылдтон, ӕмӕ мӕнӕ ндах мын афтӕ сывӕрдта. Дӕуӕн раст у. Ныр ӕй бафӕлдахын хъӕуы иу гыццыл ӕмӕ йӕ рылхъивын хъӕуы мӕнӕ бос. Ӕнцонтӕй уайы, ӕнцонтӕй. Ӕнцонтӕй, фӕлӕ Сӕтгӕ дӕр акӕны кӕмдӕр, нӕ? О, кӕсын хъӕуы, цӕмӕй ма фӕсӕтта стод рӕсугъд, цӕмӕй рауайа ӕмӕ йӕ мын афтӕ гыццыл гыццылӕй ӕркъӕдз ӕмӕ йӕ нылхъив. Мӕнӕ кӕсыс, мӕнӕ ам фӕстейы хъуамӕ ма зайа мацы. Мӕнӕ ацы бӕттӕн алыг кӕнын хъӕуы. Ӕркъӕдзӕй кодтон. Ӕрылхъивӕй, о, ӕрылхъивӕй ӕмӕ йӕ йе рзилӕм. Мӕнӕ афтӕ. Зӕгъ-ма мын, Ерба, исты ӕндӕр хуызтӕ кӕныс ды канд цырӕгътӕй уӕлдай? Цыма цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Ома, куыд хобби вариант? Зӕгъӕм, ӕрмдӕсныйӕ архайыс, о. Нӕ, ацы хобби дӕр бирӕ рӕстӕг ис. Кусгӕ дӕр ма кӕны бухгалтерӕй, Динара. Уый тыххӕй ӕртӕккӕ уал Куысты нымӕцтӕй куы ратыхсыс, уӕд хӕдзармӕ фӕтагъд кӕныс. Уӕд ӕй ӕрзилыс уайтагъд. Ӕнӕуый дӕр хорз у. Арӕх цы ссудзыс хӕдзары, хир зӕгъынц мыдадзы цырагъ тынг пайда у, нӕ? Фӕлӕ йӕ пайда цӕй мидӕг ис фыццаджыдӕр сабыр кӕны нервытӕ, нӕ? Уымӕй уӕлдай ма? Уымӕй уӕлдай бирӕтӕ дзы аллергийӕ дзӕбӕх кӕнынц. Дзӕбӕх кӕны акодтай? Цы ссӕрӕн дӕ, цы, Алинӕ? Ӕмӕ фенон, фенон, гӕсгӕ бынтон афтӕ, нӕ? Ӕмӕ дӕхиуӕтты дӕр равдис. Ер мӕнӕ кӕс, мӕнӕ ам. Кӕсдӕр адӕм бамбӕрстай. Йӕ сывӕрай, уӕд йӕ бон у ахауын. Мӕнӕ ам хъуамӕ къӕдз ма уа. Дӕуӕн та иу гыццыл рауадис Цӕй фыццаг хатт? Бар Фыццагӕн хорз у. Тынг рӕсугъд. Тынг хорз у, ссудздзӕн. Тӕккӕ йӕ рӕсугъд кӕнын райдайдзынӕ. Нӕ, ӕмӕ йӕ рӕсугъд кӕнынӕй райдай. Мӕнӕ дын ай ныхасӕн. Мӕнӕ ай дын цъылинаг. Цалынмӕ мах кӕнӕм. Тӕккӕ Динара фӕстагмӕ зӕгъдзӕн. Чи цы скодта, уый райсӕд, мӕ хаудзӕн. Ӕмӕ равдисдӕуӕн куыд рауад. Уӕртӕ цы дзӕбӕх зыдта йӕ, зыдта Альбина. Мӕнӕн та иннӕрдӕм уайы, цыма мын афтӕ кӕсы. Мӕнӕ ам ӕмӕ ам хъуамӕ ӕмраст. Искӕнӕй дӕр хорз судздзӕн. Цы кӕнон, дарддӕр зуал ӕнхъӕлмӕ кӕсон ам, нӕ? Цъылинаг райс. Цъылинаг райстон. Ма йӕ срӕсугъд кӕнӕм. Мӕнӕ поталь. Тӕккӕ ӕз дзурдзынӕн поталь. Поталь у фольга, фӕлӕ декоративон фольга. Мӕнӕн дӕр мраст лӕууы, кӕс-ма, Динара. Хорз у? Арӕсугъдӕй кӕндзыстӕм. Ӕвзӕр дзы ма зӕгъ. Альбина мӕнӕн дӕр тынг хорз Цӕттӕ сты махуӕттӕ. Ома срӕсугъдӕй кӕнӕм дӕуӕн дӕр цъылинаг радтон. Ныхасӕн иу авӕр махӕн дӕр ныхасӕн. Ӕмӕ мӕнӕ фӕйнӕ поталы Поталь у фольга, фӕлӕ у тӕнӕгдӕр фольгайӕ. Цӕмӕй йӕ баныхасӕм цырагъыл, уый тыххӕй ныхасӕн ныхасӕн ныхасӕнӕй уал ӕй айсӕрдын хъӕуы цырагъ. Хорз, хорз хъусын дӕм. Айсӕрдуал дзы цырагъ. Кӕнын ӕй нӕ хъӕуы? Нӕ. Ома йӕ формӕ цы хуыз? Ды мын дзурыс дын ӕй кӕндзынӕн. Кӕм айсӕрдон цырагъ? Кӕм дӕ фӕнды, уый уый дӕ Дӕ уынынадмӕ дӕхӕдӕг. Альбина ды уал скӕмӕ цӕмӕй мын рӕсугъд ӕмӕ Альбина ӕз Альбинӕй разы нӕ. Уый зын нӕу, мӕнӕ кӕс, афтӕмӕй дӕр ныххӕссы. Зӕгъӕм, нӕм ныхасӕн нӕй, уӕд ӕй къухӕй дӕр ис. Ныхасӕн ӕмӕ дӕм цъылинаг куы нӕ уа, уӕд ӕй мын афтӕ ӕнгуылдзӕй дӕр акӕ. Мӕ йӕ дзӕбӕх куы рылхъивай, уӕд Афтӕ рӕсугъд рауади. Куыд рӕсугъд рауади. Ӕмӕ? Нӕхъӕнӕй дӕр ӕрвӕрон бахаты. Нӕхъӕнӕй ма. Дӕхи куыд фӕнды, афтӕ. Райсе, райсе. Афтӕ задихтӕ Мама ма кӕсут, Альбина, ды Ӕрма ныхасӕн уӕдӕ мамма. Мамма ма рӕдыд. Мӕнӕ зыр кӕнын. Нӕ уӕлейы дӕр кӕнон, нӕ? Нӕ, айсӕрдуалӕй ныхасӕнӕй иу гыццыл ахус уа ныхасӕн ӕмӕ йӕ о, ӕмӕ йӕ сӕрмӕ авӕрдтам поталь. Ӕмӕ равдис, Альбина. Фӕлӕу нӕма райдтон. Ӕз уын равдисон, цавӕртӕ вӕййынц цырӕгътӕ ма ноджыдӕр. Цӕттӕ цырӕгътӕ дӕм Цӕттӕ цырӕгътӕ, о. Мӕнӕ мӕ фарста, цавӕртӕ ма вӕййынц ӕмӕ равдисон. Альбина. Мӕ мӕгуыр цырагъ мын ныууадзут, тынг дзӕбӕх мын уыди айцу. Тӕккӕ арӕсугъд кӕндзыстӕм. Арӕсугъдӕй кӕ дзӕбӕхӕй. Ницы, ницы. Альбина дзӕбӕх. Афтӕтӕ кӕнын хъӕуы, нӕ? Афтӕтӕ кӕнын хъӕуы. Уый Альбинӕйӕн кӕстӕртӕй арӕх фӕархайы, уый тыххӕй ӕндӕр мӕнӕн дӕр рауадаид. Тынг хорз дын у, тыхсгӕ дӕр ма ма кӕн. Тынг хорз, цы кӕны, ха? Чызджытӕ куыд зӕгъут, цалынмӕ мах цӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ Динара дӕр йӕ цырӕгътӕ исы, уӕдмӕ уал бакӕсӕм ӕрмӕгмӕ. Бакӕсӕм ӕмӕ мӕ тухӕнтӕ ма уыной. Уый тыххӕй уӕ хорзӕхӕй. Ӕвдадзы хос. Афтӕ мыдӕй дӕр зӕгъӕн ис. Пайда кӕнын дзы чи зоны, уымӕн йӕ бон рынчынӕн баххуыс кӕнын бауыдзӕн. Фӕлӕ цалынмӕ мыд стъолмӕ бахӕццӕ уа, уӕдмӕ йыл мыдыбындзытӕ ӕмӕ мыдгӕстӕ бирӕ бафыдӕбон кӕнынц. Уалдзӕгӕй ӕрӕгвӕззӕгмӕ. Ныртӕккӕ бирӕ мыдгӕстӕ сӕ чыргъӕдтӕ зымӕгмӕ цӕттӕ кӕнынц. Цы сусӕгдзинӕдтӕ дзы ис, уый тыххӕй та нын Ника Столбовская радзырдта. Мед – это результат упорного Мыд у мыдыбындзыты фӕллойы продукт. Сӕ куысты фӕрцы дзы мах дӕр пайда кӕнӕм. Алы мыды хуызӕн дӕр ис йӕхи миниуӕг. Столбовский бинонтӕ мыды куыст кӕнынц 37 азы. Уымӕ гӕсгӕ Ника бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ зоны. Мыдыбындзытӕ, зӕгъы, адӕмӕй уӕлдай не сты. Алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи бӕрнон хӕс. Стӕй хи мадӕлбындз. Так как у нас пасека кочевая, соответственно, сортов у нас тоже немного. Нӕ мыды чыргъӕдтӕ иу ранӕй иннӕмӕ кӕй ласӕм, уый тыххӕй нӕ мыды хуызтӕ дӕр бирӕ сты. Зӕгъӕм, урс акъацийӕ цы мыд райсӕм, уый пайда у куыд аллергиктӕн, афтӕ сӕкӕрнизӕй рынчын адӕмӕн дӕр. Мыды куыст цымыдисаг у, фӕлӕ ӕнцон нӕу. Зӕгъӕм, боныхъӕд ӕвзӕр куы уа, уӕд мыды чыргъӕдтӕ ӕндӕр ранмӕ ласын бахъӕуы. Кочуем по Ставропольскому краю. Нӕ мыды чыргъӕдтӕ вӕййынц Стъараполы крайы. Сӕ бынат сын ивӕм мыдхӕссӕг дидинджытӕ сӕ сыфтӕ куыд калынц, уымӕ гӕсгӕ. Фыццаг Стъараполы, стӕй уӕд нӕ хӕхтӕм хӕстӕгдӕр. Столбовские бинонтӕ Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой мыды дукани. Фенӕн дзы ис сӕ продукцийы ӕппӕт хуызтӕ дӕр. Фӕллой бӕркады хос кӕй у, уый ӕмбарынц. Уымӕ гӕсгӕ аразынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сӕ кусаг бындзытӕ уалдзӕгӕй фӕззӕгмӕ мыд дӕттой, уымӕн. Ӕлборты Алиса, Дедиккаты Мӕирбег, сӕрмагондӕй ӕмбалджынтӕн. Тыхсгӕ дӕр ма ма Алина, хорз Зынӕй дзы ницы уыди, фӕлӕ мын ӕй нӕ дзырдтой, нӕ афтӕ ӕрхаф. О, мӕнӕ диссаг. Ӕнгуылдзӕй тӕккӕ ма кӕс. Динара, жуал мӕхионӕй раппӕлон, стӕй та дӕ дӕхиуӕтты кой скӕндзынӕ. Мӕнӕ ма ракӕсут, рӕсугъд мын рауади. Мӕнӕн дӕр рӕсугъд. Фыццаг хатт кодтон цырагъ. Фӕлӕ мӕнӕн дӕр рӕсугъд. Кӕс-ма, мӕнӕн дӕр рӕсугъд. Тынг дзӕбӕх сты. Бӕргӕ Динара дӕр куы радзурид, нӕ цавӕр цырӕгътӕ ма ӕрбахаста. Ды ма сыл дзырдтӕ андадзыс? Тынг рӕсугъд у, фӕлӕ иу аиппӕм ис. Мӕнӕ йӕ ӕндахтын ӕгӕр дынджыр рауадис. Ацыбырӕй кӕндзыстӕм. Ацыбырӕй кӕндзыстӕм. Мӕнӕ афтӕ ракс. О. Фондз миллиметрӕй фылдӕр сантиметр дӕр уӕд. Радзур ма нын дӕ цырӕгъты тыххӕй рӕстӕг нӕм уыйбӕрц нӕй ӕмӕ тынг цымыдисаг сты ӕмӕ сӕм хъуамӕ ӕз байхъусон. Ацы цырӕгътӕ сты конд алыхуызон мыдадзтӕй. Ӕмӕ цӕмӕй сӕ скӕна адӕймаг, уый тыххӕй фӕхъӕуы молд. Формӕ кӕй хонынц, молд хины уырыссагау. Ӕмӕ мӕнӕ алкӕмӕн дӕр и йӕхи тематикон направлени, кӕй куыдӕй зӕгъӕм, афтӕ. Цӕмӕй конд сты, зӕгъыс, уыдон, уыдон дӕр Кӕцыдӕр мӕнӕй у сойӕйӕ мыдадзӕй, сойӕйы мыдадзӕй, кӕцыдӕр кокосы мыдадзӕй, мӕнӕ адон та сты... Кокосы мыдадзӕй кӕцы йӕ тӕф хӕрзаг дзӕбӕх вӕййы? Кӕцы у, кӕцы? Кокосы мыдадз тӕф нӕ кӕны. Нӕ кӕны? Кокосы мыдадз дӕр ӕмӕ сойӕйы мыдадз дӕр тӕф нӕ кӕны. Ӕнӕуый мыдадзӕн та и, мӕнӕ адонӕн цы тӕф и, ахӕм дзӕбӕх зӕрдӕмӕдзӕугӕ тӕф. Ӕмӕ уый тыххӕй фӕкӕнынц кокосы мыдадзы дӕр ӕмӕ сойӕйы мыдадзы дӕр йӕхи ӕндӕр ароматтӕ кӕй фӕхонынц уырыссагау ахӕмтӕ. Ӕнӕуый та пайдадӕр у Мӕнӕ мӕм чи натуралон Куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй Алинӕйы дзӕбӕх у. Алинӕйы бафӕндыд йе ргом аздахын цырӕгътӕ кӕнынмӕ. Фӕлӕ Алинӕ, ды ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нӕма зоныс. Мыдӕй цас, цас пайда ахорӕнтӕ кӕнӕн ис ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕртӕккӕ ӕрмӕгмӕ бакӕс, ӕмӕ гӕнӕн ис дӕ хъуыды дӕр фӕивай. Уӕ хорзӕхӕй. Бакӕсӕм. Мыды пайда ӕнӕниздзинадӕн зындгонд у. Нӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ йӕ фӕзонӕм. У куыд адджинаг, афтӕ хос дӕр. Фӕлӕ мыд канд хӕрынӕн нӕу. Цы дзы ис саразӕн ӕмӕ цавӕр пайда хӕссы адӕймагӕн? Уый тыххӕй нын радзырдта Айларты Кристинӕ. Раздӕр мӕ сӕрыхъуынтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕлвыдтон мӕй дыууӕ хатты. Мӕ зӕрдӕмӕ цыди мӕ дзыккутӕ алы ахорӕнтӕ ивын. Кӕд раздӕр мӕ сӕрыхъуынтӕй хъал уыдтӕн, уӕд мын ныр бонӕй-бонмӕ фыдхуыз кӕнын райдыдтой. Кристинӕ ӕлхӕнын райдыдта ӕппӕты зындгонддӕр ӕмӕ зынаргъдӕр препараттӕ. Бафӕлвӕрдта алыхуызон адӕмон хостӕ дӕр. Фӕлӕ бамбӕрста, се ххуыс цыбыр рӕстӕгмӕ кӕй у, уый. Фӕлӕ иу ахӕмы йӕхӕдӕг йӕ сӕрыхъуынтӕн скодта хос. Сӕмхӕццӕ кодта сой, спрей, сапон ӕмӕ мыдадз. Сӕйрагдӕр дзы прополис уыди. Мыды пайда, ӕвӕццӕгӕн, зонынц сывӕллӕттӕ дӕр. Сӕрыхъуынтӕн та у ӕппӕты хуыздӕр ингредиенттӕй иу. Ӕмӕ дзы ис алыхуызон дерматологон миниуджытӕ. Кӕй зӕгъын хъӕуы, уый фӕрцы сӕрыхъуынтӕ тагъддӕр рӕзынц, сфӕлмӕн вӕййынц, сӕ раздӕры аивдзинад фӕстӕмӕ раздӕхы. Фӕлӕ цӕмӕй Кристинӕ йӕ продукт адӕмы рӕгъмӕ рахастаид, уый тыххӕй уал ӕй фыццаджыдӕр хъуыдис бафӕлварын. Бафӕлвӕрдтой йӕ мӕ хӕстӕджытӕ, мӕхӕдӕг, хиуӕттыл, ме мбӕлттӕ мӕ ӕххуыс куы бамбӕрстой, куы загътой, о, махӕн дӕр баххуыс кодта, уӕд ӕй райдыдтон кӕнын бирӕ партитӕй. Кристинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ размӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ уыд. Зын ын уыди йӕ продукци бирӕгӕйттӕй уадзын, уымӕн ӕмӕ заводы ӕгӕр зынаргъ уад. Фӕлӕ уӕддӕр чызгӕн йӕ ныфс нӕ асаст. Уырныдта йӕ, тагъд рӕстӕджы йӕ продукци Уӕрӕсейы дуканиты кӕй фӕзындзӕн ӕмӕ кӕй ӕлхӕндзысты, уый. Ныртӕккӕ уал Кристинӕ ӕмгуыстады бадзырд бафыста Мӕскуыйы заводимӕ. Кусынц сӕрысой ӕмӕ спрейтӕ уадзыныл. Тагъд рӕстӕджы фӕнд кӕны йӕ куыст фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл. Махмӕ гӕсгӕ ахӕм кондадӕй ис уӕрӕхгӕнӕнтӕ Ирыстон косметикӕйӕ хи бафсадыны хъуыддаджы. Ӕлборты Алисӕ Дедегкаты Мӕирбег сӕрмагондӕй ӕмбалджынтӕн. Альбина, кӕс-ма, уадз ӕй, уадз уый дӕхицӕн уадз, мӕнӕ хай ссудз. Мауал ӕй судзон? Кӕс-ма, цы рӕсугъд йӕхиуӕттӕ йын ссудзӕн. Йӕхиуӕттӕ йын апайда кӕнын. Динара, дӕуӕн зӕгъӕм абон стыр бузныг. Кӕй нын барӕсугъд кодтай нӕ эфир. Хъыгагӕн, комкоммӕ эфир куы кусай, уӕд рӕстӕг цыбыр у, ӕндӕр ма ныхӕстӕ кӕниккам. Афӕрсинӕгтӕ нӕм тынг бирӕ уыдис, уымӕ гӕсгӕ дӕм иннӕ эфиры дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Иннӕ хатт. Альбина, нӕ цырӕгътӕ куыд судзынц, нӕ афтӕ уӕдӕ нӕ телеуынады куысты цард дӕр афтӕ райдзаст уӕд. Мыдау та адджын. Мах уын зӕгъӕм ныртӕккӕ хӕрзбон. Ӕмӕ фембӕлдзыстӕм иннӕ къуыри.